Iglesia stimá di Montaña, bon nochi. Dios bendishoná kada un dje rumannan. Mi ta hopi, hopi kontentu ku Dios pa motibu ku El a duna mi e oportunidat aki di por a aserká rumannan awe nochi, djarason 27, lastu djarason dje luna aki, luna di mei, ku tabata un luna bendishoná pa nos tur. Amèn? Mi ta kere tabata hopi bendishoná pa nos tur paso ainda nos ta na bida, tòg? Dios a kuida pa nos kada unu, anto tin motibu pa gradisí Señor awe nochi riba un anochi di orashon. Mi rumannan, ta un, ban bisa, un fecha atípiko. Ki mi ke men ku atípiko? Normalmente ta un djarason pa luna mi sa prediká ora no ta ami, ma mi ta kere rumannan a ripará ku ora no ta Earlyson ta boso sirbidó ta ta tuma over. Sinembargo, e deseo di por a kumindá rumannan, di por a sirbi rumannan a pusha mi den e direkshon pa mi bin prediká awe nochi djis pa mi wak rumannan, djis pa mi bendishoná rumannan den nòmber di Dios. Anto asina tantu e estimashon ku mi ta sinti pa rumannan ta ku djasabra awor mi ta bin atrobe. Mi ta bin atrobe, ma hasi plan mi di djasabra ku Dios su poder mi t'ei ku mi komunidat stimá di Montaña. Awe nochi, den nochi di orashon, mané kustumber òf mané kustumbrá entre e adventistanan, awe nochi nos lo bai papia brevemente tokante orashon. Sin embargo, e anochi di awe, òf ban bisa awe, e ta bai ta un anochi diferente. Dikon? Pasobra normalmente nos ta kustumá Pa e predikador trese e por ta e les of e predikashi anto nos ta sinta rusta tende tur lokual e ta bai bisa anto nos ta lanta bai kas. Sinembargo esun di awe mi ke hasié un tiki mas tiki otro, tiki mas dinámiko. Mi ta bai lesa e teksto ku lo sirbi di introdukshon pa tur lokual nos ta bai studia. I si algun hermano òf hermana, inkluso bishita, ke bin na remarke tokante algu di loke mi ta bai lesa, djis isa man e ora ei, bo tin derechi di papia, pasobra mi no a bin pa mi duna so, tambe mi a bin ku intenshon pa mi haña, pa mi por bai kas yen den nòmber di Señor. Promé ku mi kuminsá, rumannan, laga nos Ban hasi un palabra di orashon. Eterno Dios, danki Señor, danki pa e bunita privilegio di por tei den bo kas di orashon. Nos a bin ku intenshon di por topa bo, di por kontra bo, Señor. Ta abo nos a bin buska. Por fabor, Señor, laga nos e orei Sali djakinan konvensí ku di bèrdat Señor nos a tene un enkuentro personal ku bo. Laga bo palabra habri nos kurason, habri nos mente i tur e siñansanan ku bo ke duna nos, por fabor Señor, laga nan keda. Keda ku nos tambe dor di e presensia di bo Spiritu Santu. Esaki nos ke supliká bo Den e nomber todopoderoso, santu i eterno di nos Señor Jesus. Amen. Rumannan, Promé Tesalonicensenan capítulo sinku, versículo for di 12 te ku 28, E pasahe aki, òf ban bisa e karta aki ta un karta di apòstel Pablo. I nèt ta e lastu pasahe di e karta ku Pablo a skirbi na na e promé karta ku Pablo a skirbi na e tesalonisensenan. Anto ta un di e kartanan interesante paso e ta duna sierto instrukshonnan final i ounke e instrukshonnan final ei. Ta mustra komo si fuera instrukshonnan final di e karta promé ku e despedí di e rumannan. Si nos buska den e konteksto nos ta bai ripará ku sí di bèrdat ta un instrukshon final e ta duna na rumannan promé ku e yama ayó na rumannan, pero den e instrukshonnan final ei tin sierto instrukshonnan final ku tin di aber ku e fin di mundu. Anto e ta mané, ban bisa Mateo 24. Ora nos lesa Mateo 24, rumannan, nos por a ripará ku Mateo 24 e ta papia sí di sierto evento ku mester tuma lugá promé ku e mundu aki kaba. Sin embargo, e tabata mesklá ku sierto bèrdatnan ku no tin di aber ku nos tempu, sino e tin di aber ku e tempu di e disipelnan. Pero Dios mester a meskla e dos instrukshonnan ei pa motibu ku e disipelnan no por a soportá, nan no tabata prepará ègt pa e mensahe ku Hesus kier a duna nan. Anto, manera Mateo 24 nos por a ripará, lesando henter e konteksto di e karta, nos por a ripará ku e instrukshonnan final di Pablo tambe e ta manera e instrukshonnan di Mateo 24. E tin dos informashon aden. Un informashon ku tin di aber ku nan den nan tempu, pero tambe instrukshonnan ku no tin di aber ku nan, sino ku nos den nos tempu. Esei a keda duidelijk pa rumannan? Rumannan a komprondé? Oké. Ban lesa e ora ei for di e teksto, for di e versíkulo 12 te ku versíkulo 28. Ma nos ta pidi boso, rumannan, pa boso apresiá esnan ku ta traha diligentemente meimei di boso i ku ta guia boso den nòmber, den, sorry, den Señor i ta spierta boso. I pa boso tin masha hopi apresio pa nan den amor, pa motibu di nan trabou. Biba na pas ku otro. I nos ta roga boso, rumannan, spierta, spier, spierta esnan, danki, spierta esnan ku ta hiba un bida desordená, enkurashá esnan ku ta falta ánimo, yuda e débilnan, tene pasenshi ku tur hende, mira pa niun hende no paga otro malu ku malu, ma semper buska loke ta bon pa otro i pa tur hende. Regosihá semper. Hasi orashon sin stòp. Sea gradisido den tur kos, pasobra esaki ta e boluntat di Dios pa boso den Kristu Hesus. No paga e spiritu. No despresiá profesia. Saminá tur kos. Tene duru na loke ta bon. Apstené di tur forma di maldat. Awor, ku e Dios di pas mes santifiká boso kompletamente, i ku boso spiritu i alma i kurpa sea preservá kompleto, sin kulpa na e binida di nos Señor Jesucristo. Fiel ta esun ku ta yama boso, i e lo hasi esaki sosodé tambe. Rumannan, hasi orashon pa nos. Saludá tur e rumannan ku un sunchi santu. Mi ta ordená boso, bou di huramentu den nòmber di nos Señor, pa laga e karta akí wòrdu lesá pa tur e rumannan. I e lastu teksto ta bisa, Grasia di nos Señor Jesucristo sea ku boso. Amèn. E versíkulo 17 ta un versíkulo ku no ta promé bia, mi ta kere, rumannan a tende papia di e versíkulo ei, ku ta bisa, Hasi orashon sin stòp. Ta un versíkulo masha fásil pa rekordá pa motibu ku ta kòrtiku. Hasi orashon sin stòp. Anto, lesando e konteksto, nos por a komprondé ku e orashon ku Pablo ta invitá iglesia pa hasi no ta un orashon ègt ku senti òf den e sentido personal. Keda hasi orashon pa mi nesesidat, keda hasi orashon pa loke ami mester, keda hasi orashon pa e kosnan ku ami ta. E no ta mustra asina, e ta mustra manera un orashon kompletamente otro for di loke nos komo kristian ta kustumá hasi. Anto, studiando un tiki tokante e teksto ei, m'a sinti ku spiritu a guia mi pa lesa e buki di Evento de los Últimos Días. Nèt riba e kapítulo sinku i e kapítulo seis ku ta papia di estilo di bida di e remanente, ke men e lastu pueblo, e lastu gurupo di hende ku lo biba riba e mundu aki, kon nan, kon nan estilo di bida ta bai ta. Anto Hermana White a duna diferente aspekto ku orashon mester a kubri den e tempu ei, ku na mi bisa rumannan e tempu ei no ta masha leu di nos, for di nos. Nèt nos ta bibando den e tempu ei kaminda Ellen G. White a duna sierto konseho anto ku tin di aber ku orashon, e tempu ei no ta hopi leu for di nos, nos ta bibando aden. Anto, mi rumannan, m'a trese algun di e sitanan ku tin di aber ku orashon, e tipo di orashon ku nos mester hasi, anto kon e tipo di orashon ei lo por yuda nos tambe. E promé teksto ta bisa, E spiritu ta iluminá nos skuridat, ta informá nos ignoransia i ta yuda nos den hopi nesesidat. Pero e mente mester buska Dios konstantemente. Kiko nos mente mester hasi? Buska Dios un dia pa siman? Dos of tres? No, e ta bisa kuantu? Konstantemente, non-stop, sin stop. Ke men no para di buska Dios. I mi ta haña e sita ei komo un di e sita mas importante ku nos mester tene den nos mente. Esei ke men Nos no por reservá e momentunan speshal di orashon riba djarason so, òf riba djasabra, òf parti mahinta promé ku mi sali kas pa mi bai hasi mi trabou. E ora ei mi ta bai dediká un tempu, mi ta bai konsagrá mi mes, mi ta bai, ban bisa, hasi orashon. E ora ei ora mi sali fo'i trabou te anochi mi ta bolbe hasi orashon. Pa ami e palabra konstantemente. E ta nifiká mas ke men mi mester keda den un estado di orashon ketu bai. Promé ku mi sali kas, despues ku mi sali for di kas, ora ora mi drenta outo, ora mi ta stür, ora mi ta tende muzik, ora mi yega trabou, mi mester ta konstantemente hasiendo kiko? Den konekshon ku mi Tata Selestial. Si mundanalidat ta wòrdu permití drenta den nos mente, si nos no tin deseo pa hasi orashon ni deseo pa ta den komunion ku Dios, kende ta e fuente di forsa i sabiduria, e Spiritu lo no keda den nos. Esei no ta e úniko sita, tin mas. Por ehèmpel, orashon, su importansia. Komunion ku Dios dor di orashon e ta bai nobilisá, mi no sa si ta e palabra korekto na papiamento, hasi nobel, noblesa. Nobilisá ta e palabra? Ok. Komunion ku Dios e ta bai yuda nos bira nobel. E ta bai yuda nos pa ku nos karakter i nos bida. Hende lo mira ku nos tabata ku Hesus, manera nan a nota den e promé disipelnan. Esaki lo duna e trahadó un poder ku nada otro por duna. E no mester permití, papiando di nos, nada priv'é di e poder aki. Nos mester biba un bida di dos banda, un bida di pensamentu i akshon, di orashon silensioso i trabou sinsero. Hasi orashon kiko? Silensioso, pero keda konektá ku Hesus. E importansia di e sita aki ta paso mi mi sa ku rumannan a tende papia i por ta mayoria di bosnan tambe a prediká riba e diferente ehersisionan spiritual. Por ehèmpel, lesa Beibel, meditá, kanta kantika, testifiká. Pero nan tur ta bon. Riba nan mes, nan tur ta bon. Nan ta trese hopi, hopi benefisio na nos bida spiritual. Pero si nos no ta resa, rumannan, e kambio ku Dios ke hasi den nos, e lo no por tuma lugá. Dios ta usa orashon komo un medio, komo un kanal pa por duna nos loke e ke duna nos pa kambia nos karakter. E Palabra di Dios, sí, e tin su lugá den nos eksperensia kristian. E kantikanan, sí, e tin su lugá den nos eksperensia kristian. E ta bai hasi su trabou i e ta bai duna su fruta tambe. Ora nos testifiká tur eseinan ku m'a menshoná nan tur ta bon, pero orashon mester ta den nos bida algu primordial. Si bo tin fe, esei tin ku wòrdu mustrá dor di o orashon. Rumannan, un otro un sita. Interesante. Ningun hende ku no ta hasi orashon konstantemente por ta safe pa un solo dia òf un solo ora. Orashon, segun Hermana White ta present'é, e ta manera un eskudo pa nos. Beibel, Ku e mes simbologia ku Beibel ta usa, Beibel e ta representá e Palabra. Amèn? I tin algun otro parte di Beibel ku ta presentá e spiritu komo e spada tambe. Pero esun ku ta yuda nos pa ta bon protehá, safe, ta o orashon. Ningun hende ku no ta hasi orashon por ta safe pa un solo dia òf pa un solo ora. No tin manera, pasobra nos ta den un guera spiritual i diabel e ta keda ataká nos tur kaminda. E úniko forma ku ta eksistí, e úniko manera ku Dios a laga pa nos por keda pará firme riba nos dos pia, pa nos no kai, ta orashon. Un otro motibu, mi rumannan stimá, na mi lesa esaki. Enok a kana ku Dios pa treshen aña promé ku Dios bai shelu kuné. I e estado di e mundu ei no tabata mas faborabel ku esun di nos. Pa loke ta trata perfekshon di karakter kristian, nan tabata mesun korumpí ku nos. I kon Enok a kana ku Dios? Mi ta puntra iglesia awor aki, kon Enok a kana ku Dios? Danki hermana Lilian. Danki Ivan. Pa medio di orashon, orashon konstante. Un orashon ku no ta tin límite. El a entrená su mente i su kurason pa semper sinti ku e tabata den presensia di Dios. I ora e tabata perpleho, su orashonnan tabata subi na Dios pa protekshon. Hopi bia, mi rumannan, nos no ta mira. Ku oracion tambe un di su funcionnan, mi rumannan stimá, no ta solamente pa nos haña hopi bendicionnan material riba e mundu aki. Tambe oracionnan un di su beneficionan ta esei, pero principalmente oracion por logra haci den nos loke nos mes no por haci. E por hiba nos. Mi no ta bai bisa orashon ta bai baha Dios. No. Kontrali, e ta halsa nos te na su presensia. Orashon por kambia nos karakter. E por moldia nos aspekto. E por kambia nos mentalidat. Orashon por kambia asta nos moda di papia. Mi ta kòrda mi rumannan stimá. Mi ta kòrda, djis, mi no ke mi no ke usa mi mes komo e mihó ehèmpel, pero ta awòki ta esun mas aksesible ku mi tin. Ora mi yega Kòrsou mi tabata frustrá pasobra mi tabata por a papia papiamentu. Nan bisa mi, lesa koran, m'a lesa koran, e koi no ta bai. Pastor tin ku tende radio, m'a tende Margarita, Delta, mi no sa kiko mas, tur sorti radio, pero tòg en ta bai. Pastor tin ku papia mas tantu, en ta bai. Mi rumannan, ora m'a kuminsá hasi ayuno i orashon, ayuno i orashon, Mi di, Señor, ta abo a crea mi mente. Ta abo a trece mi akinan, toch? Mi ta kere bo tin un proposito pa cu mi y mi famia na Corsou. Awel, habri mi mente, yuda mi. Anto, mi ta sinti mi lenga mane mara. Lag'e los! Pa mi por papia. Ata mi awo. Mi rumannan, orashon e ta duna hopi benefisio, pero un di e benefisionan mas mas importante pa nos tur ta pa komprondé ku e kosnan asta mas difísil ku ta kambia nos karakter dor di orashon, Dios por hasié. Pero nos tin ku keda den orashon. Mi rumannan, un otro un sita, mi ta kere esaki sita mas, m'a kuminsá lesa esnan mas suave, anto pa mi bai na esun ku ta mas, mi ke bisa ferfelu, pero un tiki mas pisá. Aha. Den e era aki, djis promé ku e di dos binida di Kristu den e nubianan di shelu, un obra manera esun di Juan Boutista mester wòrdu hasí. Dios mester di hende pa prepará un pueblo ku lo para firme den e gran dia di Señor. Pa nos por duna un mensahe manera esun Esun ku Juan a duna nos mester tin un eksperensia espiritual manera esun di dje. E mesun trabou mester wòrdu kumplí den nos. Nos mester mira Dios i den mira E nos lo pèrdè bista di nos mes. E historia di Juan, nan ta papia, e Ellen G. White ta papiando no di Juan e disípulo amado, sino di Juan Bautista. Ora nos lesa, nos no ta mira ku Juan e tabata kana den grupo. Ta parse komo si Juan el a nanse su so, el a kana su so i el a muri. Un hende so tabata ban di dje tur ora bai, for di e momento ku el a nanse, durante su ministerio i despues ku el a muri bou di poder di Herodes. Spiritu Santu. Juan tabata un di e profetanan di e Testament Nobo mas poderoso i Dios a mustra Hermana White ku e pueblo aki ke men nos e obra ku Dios a konfia nos ta un obra semehante na esun di Juan el Bautista. Mas dilanti tambe Beibel ta menshoná ku nos obra, nos trabou, e ta bai ta semehante na esun di Elias tambe. Dos profeta, unu di Testament Bieu, otro di Testament Nobo, tur dos supremamente poderoso, pero tur dos tabata kompletamente isolá. Nan tabata konosé kiko tabata soledat bon bon. Beibel no ta papia ni di kasá, ni di mama, ni tata, ni yunan, ni primu, ni prima, ni amigunan. Nan tabata su Spiritu Santu tabata bandi nan so. I e obra ku nos komo pueblo tin ku kumpli kuné, e ta eksigí nos pa nos kana manera nan. Mi no ke bisa ku ora nos sali djakinan e ora ei nos ta bai bira enemigu di nos tur, pasobra ta Spiritu Santu so ta bai mira mi amigu, no ta esei mi ke men. Loke mi ke men ta ku si tin un persona ku nos tin ku konsiderá nos mihor amigu, esei ta Dios. I nos tin ku purba konosé mas tantu ku ta posibel, paso awoki tin chèns ainda e bientunan, maske nos a mira ku nan nan ke kuminsá trese sierto difikultat serka nos, Dios den su miserikòrdia i den su bondat, Dios a wanta nan ainda. Pero tur eseinan ta pa djis duna nos espasio pa nos por probechá e tiki tempu ku nos tin pa nos por aserk'é, mi ke men, Dios, dor di orashon sinsero, onesto. Un orashon kaminda, mi rumannan, nos por habri nos kurason na dje, komo Ellen G. White a bisa, komo un amigu. Lag'é mishi ku nos. Saka e kosnan ku no ta bon for di nos, anto pa pone e kosnan ku e ke pone den nos. Esei ta e tipo di orashon, mi rumannan, ku nos mester ta bezig kuné aworakí. Nos tin ku pidi sí pa malesa, si nos ta malu, pa Dios Kura nos. Nos tin ku pidi Dios pa kas si nos tin debe ku hipotek pa nos paga. Sí, nos tin ku pidi tur eseinan, pero e orashonnan mas importante no mester ta eseinan. Mester ta un orashon kaminda nos ta duna Dios espasio pa e por kaba e obra ku el a kuminsá den nos. Pasó Dios no ta bai ku niun hende shelu ku un trabou mitar mitar. E e trabou mester ta kompleto. Paso Beibel ta bisa den e buki di Apokalipsis ku no tin niun kos shushi, sorry pa e ekspreshon, pero ta ekspreshon di Beibel, no tin niun kos shushi ku lo drenta. I te ainda mi sa ku e kurason di algun di nos rumannan e ta shushi ku piká. Ban duna Dios espasio dor di orashon. Ta oracion so por saca e cosnan ey for di nos curpa, for di nos mente, for di nos. Un otro un cita interesante. Algun ruman ke bisa algu? Sigui, pastor. Si, hermana. No tene miedu. No, tin miedu, pastor. Sigui. Ok, bon, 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 ok. Na e momentu ku e peliger i depreshon di iglesia ta mas grandi, e grupo chikí ku ta keda den e lus lo ta suspirando i sklamando pa motibu di e abominashonnan ku ta wòrdu kometé riba tera. Na e orashonnan lo subi spesial, sorry, pero e orashonnan ei lo subi spesialmente na fabor di e iglesia, pasobra su miembronan ta aktua na e manera di mundu. Mi no sa si rumannan a ripará, rumannan tin libertat pa bai buska tur e sitanan aki. Bosnan ta bai les'é riba kapítulo sinku i kapítulo seis, e dos kapítulo ei. Bai les'é, anto rumannan ta bai haña mas konteksto ainda. Pero nèt e e sita aki e ta papia komo si fuera no ta tur rumannan. ta bai haña oportunidat pa hasi e orashon spesial aki. E ta papiando di un grupo chikí. Bosnan a bosnan a tende ora mi bisa chikí? Ok. Na e momentu ku e peliger di depreshon di iglesia ta mas grandi, e grupo chikí ku ta keda den e lus lo ta suspirando. Grupo chikí den iglesia mes lo tin por ta otro grupo chikí ku lo sali. Paso lamentablemente parse komo si fuera ku aunke iglesia ta chikí, no ta tur iglesia, ban bisa, ta konsagrá na Señor. E ora ei e grupito ku ta hasi esfuerso pa konsagrá nan mes dia pa dia, konstantemente na Señor, ta nan orashonnan so ta bai subi shelu. Esei, esei ta loke ami por komprondé. M'a lesa e konteksto sí. Ta p'esei mi ta invitá bosnan bai les'é. Paso e ta papiando den e konteksto di e sarandeo. Bosnan a tende papia di e sarandeo? Sí, sakudimentu. Iglesia lo bai ta yen di hende. Hopi sensacionalismo, hopi programanan bunita, hopi cosnan cu lo trek e sentimento di hende, laga nan sinti nan mes dushi den presencia di Señor. Y Dios ke si pa nos sinti nos dushi den su presencia. Dios ke esey si. Pero e contexto Caminda Macabi lesa esaki, e ta mustra como si fuera mientras cu iglesia miembronan ta bezig ta bin iglesia como si fuera un teater djis pa cay sinta goza di un bunita programa, haña algun bendicionnan dor di algun oracion publico. Paso nan no ta bezig ta hasi orashon personal, orashon privá, no. Nan ta bin iglesia pa nan hasi orashon pa nan, komo si fuera nan no tin derechi, komo si fuera ta Dios no ke skucha nan. Dios ta skucha nos tur, ruman. Pero nos a bin ta adoptá sierto kustumbernan straño ku nos no ta ripará ku e kustumbernan ei ta hala nos for di nos Kristu. Ho, e ta hala nos for di nos fuente di salbashon. E ta hala nos for di e kustumbernan bon. Anto mi rumannan, mi ta spera ku e grupo chikí ku Hermana White ta menshoná aki, mi ta spera ku nos tur por ta aden. Ku niun di nos keda afó. Esei ta mi deseo. I finalmente, mi rumannan, si algun ruman ke agregá algu, sinti bo liber pa hasié, pasobra mi ta kabando aki. Pastor por ripití e sita di Ellen White? Kua di nan? Tur ta di Ellen G. White. Promé ku pastor a bisa, promé ku pastor a bisa e grupo chikí. Ok, wara mi. Pero bo por duna mi idea di kiko e tabata bisa? Pasobra ta vários sitanan ta. Loke ta pasa den iglesia. Loke ta pasa den iglesia? Sí. Tokante e grupo chikito? Korekto. Ok. Aha. Ok. Aha. Na e momento ku peliger di depreshon di e iglesia ta mas grandi, e grupo chikí ku ta keda den e lus lo ta suspirando i sklamando pa motibu di e abominashonnan ku ta wòrdu kometé riba tera. Pero nan orashonnan lo subi spesialmente na fabor di e iglesia. Pasobra su miembronan ta aktua na e manera di mundu. Esei tabata e sita? Bon. I e lastu sita, mi rumannan, ku kiko nos mester keda bezig aworakí? Hermana White e ta bisa lo siguiente, Ora mi. E ta papia di ayuno i orashon. Ok. Ok. Nos mester vigilá, traha i hasi orashon komo si fuera esaki ta e último dia otorgá na nos. Mi ta bai les'é lastu bia, Nos mester vigilá, traha i hasi orashon komo si fuera esaki ta e último dia otorgá na nos. Ku esaki mi ke puntra si awe lo tabata e lastu dia ku abo lo keda na bida, ki abo lo a pidi Dios den bo orashon? Bo no mester kontestá mi. Djis pensa un ratu. E petishon ei ta un petishon ku e ta bai sigurá bo salbashon den Hesus òf ta un petishon ku sigur sigur e ta kondená bo dilanti shelu? Mi rumannan, mi ta bai konta djis un testimonio kòrtiku ku no ta di mi. Sí, hermana Lilian. Mi ta duna hermana Lilian preferensia promé ku mi papia. Sí. Korekto. Diskushonnan di rumannan di iglesia masha pisá mes tokante e profeta Hermana White. Anto kon tin ta bisa ku nan no ta lesa un buki di Hermana White pasobra nan ta Beibel so nan ta lesa. Anto na último ora nan tende tur diskushon, tende tur diskushon, na último a drenta e versíkulo aki. Pa mi bisa nan, no despresiá profesia, pasobra ta pa nada Dios a yama Hermana White, pasobra Hermana White ta e profeta pa nos tempu. Anto kos aki ta un kos ku ta sosodiendo kla kla awor na nan diferente ruman a para di nan ta kere mas den e bukinan di Hermana White. Así es. Nos tin ku, nos no por lubida ku Hermana White a bisa Ku e motibu di e gran sarandeo, bosnan por bai les'é, por fabor, mi ta kere ta riba kapítulo dieshete òf diesocho di e buki Evento di los de los últimos días. Por fabor, les'é. No keda para òf no keda konfia riba loke pastor a bisa. Bai les'é pa wak si loke pastor ta bisando awor aki ta asina e ta. Hermana White a bisa ku e motibu pa lokual e gran sarandeo lo bini meimei di Dios su pueblo ta paso lo bai tin un grupo ku nan no ta bai aseptá, asina Ellen G. White mes a bisa, nan no ta bai aseptá e reprenshon direkto. Ke men ora nan wak e bèrdat, maske tin argumento na fabor di e bèrdat, nan no ta bai asept'é, nan no ta bai tum'é, anto esei ta bai bira e motibu pa nan bai. Dios yuda nos pa nos niun no ta òf no forma parti di e grupo ei. Mi rumannan, E testimonio ku mi ke konta na bosnan ta un testimonio di dos ruman den e misa aki. Ora m'a bai bishita, m'a bai bishita tur dos, anto nan a konta mi e e e historia. M'a haña el asina, asina speshal ku m'a pidi nan permit si mi por tres'é dilanti, pero mi no ta bai menshoná nòmber, no ta nesesario. Pero un di nan a konta mi kon Dios a yud'é pa por gana su ruman ku tabata fadá kuné dor di orashon. Nan tabata fadá te na punto ku Unu tabata ke bai fo'i di misa paso e tabata sinti su mes inkomodo. Pero Spiritu Santu a mustr'é ku e solushon no ta pa bai. E solushon ta pa keda, paso ta Dios a trese bo. El a papia ku Dios, el a bisa Dios, Ey, pero no ta dushi pa mi biba asina ku mi hermana, anto mi ke kumind'é, en ke kumindá mi. Mi, ora mi aserk'é, e ta hui bai otro un kaminda. Si mi mir'é, e ta keda, mi no ta kòrda kon, ora un persona ta, ke men, ora e no ke mira bo, e ta sera wowo pa bo. E ta, sí, pero ke men, e ta laga bo, e ta hasi, e ta laga bo wak ku en ke mira bo. Mi no sa si ta ignorá, pero el a bisa mi ku e hopi bia e ta mir'é, anto e ta man'é, e ta wak-e, sera su wowo, bòlt, bira. Kon pa mi bisa ekspreshon ei? Despresiá, okey. Hermana, e tabata kla pa bai, pero Spiritu Santu a mustr'é, segun el a splika mi, ku no ta esei e tin ku hasi. E tin ku keda purba te ora e gana su ruman. Esei ta un kos duru pasobra nos tur ta orguyoso, tòg? Anto vooral hende di rasa manera nos, hende koló maron, pa mi no bisa, pa mi no bisa otro kos. Nos ta hopi orguyoso. Anto nos no sa pordoná. Anto hermana, el a bisa mi, Pastor, m'a purba un bia. Hermana a despreci'é den hende. E di, No, mi n'ta bai haci e do, mi n'ta bai purba dos. Dios a papia cuné. E di dos el a bai. Mesun cos el a haña, desprecio. Tog. E di tres e di, Esaki si no. Pero pa bosnan wak kon orashon por yuda. E tabata purba hasié riba su mes, sin orashon. Pero na e momento ku el a kuminsá resa, el a kuminsá resa, el a kuminsá resa, pidi Dios forsa, pidi Dios balor, pasobra bo mester di balor pa hasi esei. Pidi Dios sabiduria pa ora mi papia kuné pa mi palabranan bo sa por yega na dje pero di manera suave. Varios luna a kore bai, pasa, nada ta kambia. El a keda hasi orashon, el a kuminsá yuna pa e por rekonsiliá ku su ruman. No ta ruman di sanger, ruman manera nos tur ta den fe, den Kristu. Pero el a bisa ku tanten e tabata hasi orashon, ke men e kos ku e tabatin ku tabata kim'é paden, orguyo, tur eseinan, nan a kuminsá baha, nan a kuminsá baha, te na punto ku el a mira ku di bèrdat mi no tin problema ku mi ruman. Por ta, ta e tin problema ku mi, pero el a mira mas aleu, el a mira ku tin bia no ta ni su ruman ta aktua. Ta diabel ta aktua dor di e ruman pa kibr'é. Orashon a hasi esei den su bida. El a habri su wowonan spiritual, anto el e orashon a yud'é pa e komprondé un tiki mas tantu ku hopi bia, hopi bia nos tin ku hasi loke Dios ta pidi nos pa hasi. Paso nèt den e huiswerk ei ku Dios ke pa nos kumpli kuné, nèt den e nèt den esei nos madures espiritual ta. Hermana a bisa mi ku el a purba, el a purba, el a purba, te ora un djasabra mainta el a bin, el a pasa, el a buska moda pa ruman wak-e, el a kumind'é. Hermana wak-e, el a ignor'é, el a keda trankil, wak asina aki. El a dun'é spasio pa hermana, ora el a mira hermana lanta bai como si fuera ta awa e ta bai bebe, el a bai su tras. Anto el a bisa hermana, mi no tin problema cu bo, pero tog dor cu mi ke bai shelu y mi ke, ah, sorry, y pa esey tuma luga nos mester ta bon cu otro, hermana, si ami a haci bo algo malu, hermana, pordona mi. Pero mi ke ta bon ku Dios. Mi ke ta na pas ku Dios, ku tur mi rumannan, mi ke tin, mi, mi ke problema ku niun persona. Ora el a kabi papia, hermana a djis bula riba dje bras'é, e kos a kaba. Te awor aki nan ta bon ku otro. Esei a sosodé hopi aña pasá. Hopi, hopi aña pasá. Por ta algun di bosnan no tabata ni na bida ainda. Hopi aña pasá esei a sosodé, pero te ainda nan ta bon ku otro. Dikon mi ta trese esaki dilanti, mi rumannan? Pasobra mi a ripará komo kristian ku mi ta, manera bosnan, mi ta un sòldat di Hesus, manera bosnan. Mi a ripará ku Diabel un di su método mas efektivo pa stroba spiritu di Dios keda den iglesia ta konflikto. Konflikto entre i hopi bia e konflikto ta keda paso nos no ta hasiendo orashon p'e. Miéntras mas orashon nos ta hasi, mas nos tin ku traha pa alkansá loke Dios ke pa nos alkansá, e ora ei nos ta bira sernan spiritual. Orashon riba su mes no por hasi bo spiritual. Bo por resa dies bia pa dia si bo ke, pero si bo no ta hasi nada, Ellen G. White a bisa den e buki Evento de los Últimos Días, El que no hace sino solamente orar, pronto dejará de hacerlo. Na mi ripitié pa bosnan. El que no hace sino solamente orar, pronto dejará de hacerlo. Ke men orashon ta eksigí bo akshon. Amèn? Si bo ta resando pa bo ta bon ku un persona, bo mester aserk'é tambe, òf no? Si bo ta resando pa salba un persona, bo mester aserk'é tambe. Bo no por laga tur kos den man di orashon so. Orashon so no ta kosnan di hende spiritual. Orashon so ta kosnan di demonio. Asina Martin Lutero a bisa. Ta demonio so ta resa, nan no ta hasi nada. Pero esun ku ta yu di Dios, tanten e ta papiando ku Dios, tanten e ta konektá ku Dios dor di orashon, su mannan ta traha pa por alkansá loke Dios ke pa e alkansá. Ta p'esei, mi rumannan, nos a mira ku mal kontá, mi ta kere m'a lesa mas o ménos un shete pa ocho motibu di orashon aparte di loke nos tin kaba. Nos tin ku pidi Dios, for di e teksto ku nos a lesa, Promé Tesalonisense sinku dieshete, nos tin ku pidi Dios Su spiritu, paso ta dor di Su spiritu nos karakter lo bai kambia. Nos tin ku pidi Dios dor di orashon mas poder i mas balor pa drecha loke nos mester drecha den nos bida i den nos ambiente, den nos kas, trabou, mi no sa. Nos mester pidi Dios tambe su spiritu pa Dios por yuda nos rumannan pa reflehá su karakter, pa reflehá Hesus su bida. Nos tin ku sigui pidi Dios sí pa malesa, pa e otro nesesidatnan, pero awor aki, den e tempu ku nos ta bibando, e nesesidatnan spiritual ta mas tantu ku e nesesidatnan material. E nesesidatnan spiritual nan ta mas tantu ku e nesesidatnan material. Laga nos duna, mi rumannan, e ora ei, prioridat na e aspekto spiritual pa nos por krese. Pa nos por krese, spiritualmente papiando. Mi rumannan, promé ku no, promé ku nos bai kanta, mi ke supliká iglesia pa nos hasi orashon pa di e diferente famia di nos komunidat ku nan ta malu. Nos sa ku nan, algun di nan tin enfermedat ku ègt ta Dios tin ku intervení paso siensia médiko humano no por hasi nada. Laga nos tene nan den orashon. Nos tin diferente famianan. Laga nos tene den nos orashon e famia di e bròder Laker. Si tin algun miembro ku no tabata sa, hermano Johnny Laker, el a fayesé. Anto laga nos tene famia den nos orashonnan, paso nos sa ku ta un momento hopi duru. Laga nos tene famia Fernandez tambe, miembro di nos ku a fayesé dos siman pasá. Laga nos tene nan den orashon. I nos ku ta riba pia ainda, laga nos resa un pa otro, un pa otro. No ta pa e nesesidatnan. material so. Laga nos pidi Dios pa e nesesidatnan spiritual tambe. Bon? Dios bendishoná e pueblo aki.